Muhammed İkbal, 20. yüzyılın en büyük Müslüman düşünürlerinden biriydi. Şair, filozof ve siyaset adamıydı. Doğu ve Batı kültürlerini birleştiren bakış açısıyla İslam dünyasında derin izler bıraktı. Eserleri ve fikirleriyle Müslümanları düşünmeye, sorgulamaya ve harekete geçmeye çağırdı. İkbal, 9 Kasım 1877'de bugünkü Pakistan sınırları içinde yer alan Sialkot'ta doğdu. Dindar bir ailede yetişti ve küçük yaşlardan itibaren İslam kültürüyle iç içe yaşadı. İlk eğitimini Sialkot'ta tamamladıktan sonra felsefe ve hukuk okumak için Lahor'a gitti. İkbal, küçük yaşlardan itibaren meraklı ve öğrenmeye istekli bir çocuktu. Kitaplara olan ilgisi ve sürekli yeni şeyler öğrenme arzusu onu yaşıtlarından ayırıyordu. Her zaman daha fazlasını keşfetmek isteyen bir ruhu vardı. Geleneksel dini eğitiminin yanı sıra şiire ve edebiyata da ilgi duyuyordu. Bu ilgi onun düşünce dünyasını zenginleştiriyor ve hayal gücünü genişletiyordu. Şiir yazmak onun için bir tutku haline gelmişti. Sialkot'taki ilk ve orta öğrenimini tamamladıktan sonra 1895 yılında Lahor'daki Government College Üniversitesi'ne başladı. Bu üniversite onun akademik ve entelektüel gelişiminde önemli bir rol oynadı. Burada felsefe, İngilizce edebiyatı ve Arapça gibi farklı alanlarda eğitim aldı. Bu çeşitli alanlarda aldığı eğitim, onun düşünce yapısını ve dünya görüşünü şekillendirdi. Üniversite yılları onun için bir dönüm noktası oldu. Ünlü şair ve filozof Sir Thomas Arnold ile tanışması, İkbal'in düşünce dünyasında önemli bir etki yarattı. Arnold, onun entelektüel rehberi ve ilham kaynağı oldu. Arnold'dan Batı felsefesi ve edebiyatı hakkında çok şey öğrenen İkbal, bu dönemde kendi şiirlerini yazmaya da başladı. Kendi düşüncelerini ve duygularını ifade etme biçimi olarak şiiri benimsedi. Bu süreç, onun bir şair ve düşünür olarak olgunlaşmasına katkıda bulundu. İkbal, 1905 yılında daha çok şey öğrenmek için İngiltere'ye gitti. Cambridge Üniversitesi'nde hukuk eğitimi aldıktan sonra Münih Üniversitesi'nde felsefe doktorasını tamamladı. Batı'da geçirdiği bu dönemde Avrupa düşünce tarihini ve modern felsefe akımlarını yakından tanıdı. Nietzsche, Bergson ve Goethe gibi düşünürlerden etkilenen İkbal, Doğu ve Batı felsefelerini karşılaştırarak incelemeye başladı. Bu dönemde yazdığı şiirleri ve yazıları Batı'da edindiği yeni bakış açısını gösteriyordu. 1908 yılında Hindistan'a dönen İkbal, Lahor'da hukuk ve felsefe dersleri vermeye başladı. Ancak kısa süre sonra akademik kariyerini bırakarak kendini tamamen siyasi ve toplumsal faaliyetlere adadı. İngiliz sömürgesi altında yaşayan Müslümanların içinde bulunduğu durumu çok önemseyen İkbal, onların uyanışına ve özgürlüğüne katkı sağlamak için çalıştı. Bu dönemde yazdığı şiirler ve makaleler, Müslümanlar arasında büyük yankı uyandırdı. İkbal, İslam'ın özüne dönülmesi, gereksiz unsurlardan arındırılması ve modern dünyanın gereklerine uygun bir şekilde yorumlanması gerektiğini savunuyordu. Bölüm 5, Şiir kalbin diliyle konuşmak. Muhammed İkbal, fikirlerini halka ulaştırmak için şiirin gücünü kullandı. Şiirleri sadece edebi birer eser değil, aynı zamanda toplumsal ve siyasi mesajlar içeren güçlü birer araçtı. Sırrı Hüsn ve Rumuz-u Bekudi gibi önemli eserlerinde İslam felsefesi, tasavvuf ve toplumsal konulara değindi. İkbal'in şiirleri sade ve akıcı bir dille yazılmış olmasına rağmen derin anlamlar ve mesajlar içeriyordu. Doğu ve Batı edebiyatından izler taşıyan şiirleri hem kalbe hem de akla hitap ediyordu. Bölüm 6, Felsefe, Doğu ve Batı arasında köprü kurmak. Bu bölümde Doğu ve Batı felsefeleri arasındaki köprüleri kuran önemli bir düşünürden bahsedeceğiz. Muhammed İkbal, felsefi görüşleriyle de İslam düşüncesine önemli katkılarda bulundu. Onun çalışmaları sadece İslam dünyasında değil, aynı zamanda Batı'da da büyük yankı uyandırdı. Doğu ve Batı felsefelerini derinlemesine inceleyen İkbal, her iki geleneğin de güçlü ve zayıf yönlerini bulmaya çalıştı. Bu iki farklı düşünce sistemini bir araya getirerek insanlığın ortak bir felsefi zeminde buluşabileceğine inanıyordu.
Ona göre İslam felsefesi akıl ve vahyin uyumuna dayanan dinamik ve evrensel bir felsefeydi. Bu uyum insanın hem bireysel hem de toplumsal hayatında dengeyi sağlaması için gerekliydi. İkbal, İslam'ın sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi olduğunu vurguluyordu. Bu yaşam biçimi, insanın hem manevi hem de maddi dünyasında dengeyi bulmasını sağlıyordu. Ona göre Müslümanlar, modern dünyanın zorluklarıyla başa çıkabilmek için kendi öz değerlerine sahip çıkmalı ve aynı zamanda çağa uygun yeni yorumlar geliştirmeliydi. Bu, İslam'ın evrensel mesajını korurken modern dünyada da etkili olmasını sağlayacaktı. İslam düşüncesine yaptığı önemli katkılarıyla tanınan Muhammed İkbal, eserleri ve fikirleriyle 20. yüzyılın başlarında durgunluk ve çaresizlik içinde olan İslam dünyasına yeniden bir dinamizm ve umut aşıladı. Ona göre Müslümanlar, Batı'nın maddi ve teknolojik üstünlüğü karşısında pasif kalmamalı, aksine kendi değerlerine ve potansiyellerine güvenerek yeniden ayağa kalkmalıydılar. İkbal, İslam'ın özünde hareket, dinamizm ve ilerleme olduğunu vurguluyordu. Ona göre Müslümanlar, Kur'an ve sünnetin evrensel ilkelerinden hareketle, kendi zamanlarının problemlerine çözümler üretebilir ve insanlığa yeniden yön verebilirlerdi. Muhammed İkbal, sadece bir düşünür ve şair değil, aynı zamanda aktif bir siyaset adamıydı. Onun fikirleri ve şiirleri Hindistan'daki Müslüman topluluklar üzerinde derin bir etki bıraktı. İkbal, Müslümanların haklarını savunmak için büyük bir çaba sarf etti ve bu uğurda birçok konuşma yaptı. Hindistan'da Müslümanların haklarını savunan İkbal, Müslümanların kendi kaderlerini tayin etme hakkına sahip olduğunu savunuyordu. Onun bu düşünceleri Hindistan'daki Müslümanlar arasında büyük bir yankı uyandırdı ve onları harekete geçirdi. İkbal, Müslümanların bir araya gelerek güçlü bir topluluk oluşturması gerektiğine inanıyordu. Bu bağlamda 1930 yılında Allahabad'da yaptığı tarihi konuşmada Hindistan'da Müslümanlar için ayrı bir devlet kurulması fikrini ortaya attı. Bu konuşma, İkbal'in vizyonunu ve Hindistan'daki Müslümanların geleceği için ne kadar önemli bir rol oynadığını gösteriyordu. Bu konuşma, Pakistan hareketinin başlamasına neden olan önemli bir dönüm noktası oldu. İkbal'in bu cesur önerisi, Müslümanlar arasında büyük bir heyecan ve umut yarattı. Pakistan hareketi, İkbal'in vizyonu doğrultusunda hızla büyüdü ve güçlendi. İkbal'in ortaya attığı fikir, kısa sürede Müslümanlar arasında büyük bir heyecan ve umut yarattı. Müslümanlar, İkbal'in liderliğinde birleşerek kendi devletlerini kurma hayalini gerçekleştirmek için çalışmaya başladılar. Pakistan'ın kurucusu Muhammed Ali Cinnah, İkbal'i Pakistan'ın manevi babası olarak görmüştür. Cinnah, İkbal'in fikirlerinden ilham alarak Pakistan'ın kurulması için büyük bir mücadele verdi. İkbal'in vizyonu ve Cinnah'ın liderliği Pakistan'ın doğuşunda önemli bir rol oynadı. Muhammed İkbal, 21 Nisan 1938'de Lahor'da hayata gözlerini yumdu. Ancak geride bıraktığı eserleri ve fikirleriyle İslam dünyasında derin izler bıraktı. Eserleri günümüzde de hala okunuyor, tartışılıyor ve yeni nesillere ilham kaynağı oluyor. İkbal'in düşünceleri sadece İslam dünyası için değil, tüm insanlık için evrensel bir mesaj içeriyor. Onun felsefesi, insanın potansiyeline olan inanç, özgürlük ve adalet arayışı, bilgiye ve eğitime verdiği önem gibi değerler üzerine kuruludur. İkbal, eserleriyle insanları düşünmeye, sorgulamaya ve kendi yollarını çizmeye davet eder. Muhammed İkbal, 20. yüzyılın en etkili Müslüman düşünürlerinden biri olarak tarihe geçti. Şiirleri, felsefesi ve siyasi mücadelesiyle İslam dünyasında silinmez izler bıraktı. İkbal'in mirası bugün bile Müslümanları ve tüm insanlığı düşünmeye, harekete geçmeye ve daha adil ve yaşanabilir bir dünya için çabalamaya davet ediyor. İkbal'in mesajı, zaman ve mekanın ötesine geçerek insanın potansiyeline, özgürlüğüne ve adalete olan inancımızı tazeliyor. Onun bize bıraktığı en önemli miras, belki de düşünmenin, sorgulamanın ve harekete geçmenin önemini asla unutmamamız gerektiği öğüdüdür.